na! Oh, fantastic. Fantastic. Ond peidiwch a, tiod, mae pethau od yn gallu digwydd mewn Rocket League. Ni wedi gweld hwnna dros y penwythnos. Yeah. Yeah. Mae'n cadw chi ar eich traed, mae'n wir. Da iawn, Harvey. Chi'n gallu joio heddiw nawr. Na, fi'n credu... Pedro dim. Nawr yn cyfle gwych i chi mynd a trio fel pasio mwy, achos fi'n gwybod o fel y cychwyn, o lot o fe jyst trio cael ei ffwrdd a yn ochr nhw, ond fi'n credu, chi'n gallu... Mae fwy o amser dych chi gyda'r gwrthwynebwyr yma i trio pasio a chwarae tym bach mwy. O, anlwgus. Anlwgus. Rywun!
Na, fi ddim yn siarad nawr. Yn goleuo fyny, ie, fi ddim yn gwybod taw os rhywbeth ar y Discord sy'n bach yn sensitif, ti'n gallu newid y gosodiadau, falle dyna yw e. Ddim quite yn siŵr. Oh. Na. Ond ti'n gwybod beth, mae yn neud gwahaniaeth gyda'ch scores, falle, diwedd y blwyddyn, o ran, achos mae yna lot o grwpiau gwahanol, mae fe'n werth bod yn eitha, trio cael gymaint o goliau as sy'n bosib. Dyna ni. Dyna well, iawn, fi lli clywed y cerddoriaeth yr actual game nawr hefyd. O'n i ddim yn siŵr, mae dy fi fel cwpl o monitor, mae dy fi 2 monitor a weithiau mae'r audio mynd i'r un arall, so pam chi'n, mae fi just ti angen gosod e'n wahanol. 0 shots Kevin. Fi'n credu gorau o 5 yw e, felly chi angen... Ydy e? Oh, wow. Dwi'n methu bod yn gorau o 5. Na, just 2 dim. Na, ti'n iawn. 3. Na? Mae yn gorau o 5. Ydy e? Oce. Rwy'n meddwl. Game I need i team view dwi'n chwarae. Ie, gorau o 5. The league. Well. So, Sorry, na i redio fyny, fi sy'n dal chi nôl, sorry. Yn amlwg, rhaid i chi trafod tactegau bechgyn, felly ie. Wel, dylen nhw ddim di dweud other, fi'n credu, dyna yw'r reswm. Mae ganddo ni enw. Ie. Falle chi ddim yn deall sut i ddweud yr enw, ond... Dysgwch. Harvey? Ie, oedd hi'n llwyddi mewn. Oh, right. Okay. Roedd yn ofnus. Oedd e'n diddorol yn y tournament dydd, ddoe, o'n nhw'n dweud, ond wnaethon nhw trio dweud Dreigiau Cwm Rhymni, a wedyn o'n nhw'n dweud the Rhymni Valley Dragons. Rhymni Valley, ie. Fel na. O na, o'n nhw'n trio gorau. Y peth yw, oedd e'n profiad gwych i chi i bod yn rhan o hwnna, ond oedd na tîmau fyna, o ran fwy efo nhw, unau prifysgolion neu tîmau fel oedolion sy'n trio wneud yn cystadleuol. Felly, mae wastad... Oedd y boi, welys di, oedd y boi Tails na'n chwarae fel tîm ei hunain. Oedd e ddim wedi chwarae i'r Kings. A o'n nhw wedi ennill yn y diwedd. Tails a 2 person arall. Cool. Beth, maen nhw wedi ennill y hook tournament? Ie. Oedd nhw fel yr 8 balls? Ie, 8 ball, ie, dyna nhw. 8 ball friends neu weth, neu... Sa'n cofio beth oedd e. 8 ball un o nhw. Ie. Mae jyst yn dangos 7 am, mae'n ynnad. Ie, Teimlo si bach allan o'r league yn y tournament yna. Mae hwnna'n naturiol. Mae'r 2 tîm wedi bod yn neud yn anwych i feddwl, dim ond cwbl o misoedd chi wedi bod yn chwarae gyda'ch gilydd. A mae lot o Rocket League yw sut chi'n gallu cydweithio a siarad, cyfathrebu a chwarae a gwybod eich gêm a'ch gilydd, felly na, chi bendant ar y trywydd. So, dyna'r pwynt. Falle oedd e'n teimlo bach mas o'ch league, fel o ti'n dweud ddoe, ond nawr, chi yn sefyllfa lot gryfach oherwydd, achos chi wedi cael y profiad yna. Right. Just bod chi ddim yn cael roi off a teimlo'n rhy torcalonus, bod chi ddim yn chwarae mwy. Ond chi gyd digon eidfed i ddim cael yr agwedd yna, achos just bod chi'n gwella. Just cymhelliant i... Ie, gwella. Ie, yn union.
Na, fi di roi nhw a ti fel un o subs y tîm arall. Achos mae yna lle am 2 sub. A mae Charlie'n sub ar gyfer y 2 tîm. Ond, ie. Better mae Blue Phantom yn gutted pan mae'n cofio nawr. Ie. Ie, bydd e'n dwylio'r game yma. Oh, yeah! Oh. So mae wastad yn coen am chwarae yn erbyn Grand Champ, so... Yeah. Yr un game chi chwarae yn erbyn bronze. Am dwi ddim yn troi ffynnu. Oh, well. Did you edrych ar RL tracker nhw'n cymysgedd o gold a silver? Oh, wow. Oh, okay. So digon agos te. Yeah. Oh, bym gael. Oh, unluckus. Nice. And ti? Fake. Ron? Ooh. Do you mean... Oh, okay, just complete whiff. Okay. Oh, sorry. Dwi'n chwarae fel gold, sorry. Please, make any pedal boost. Yeah, Dwi'n chwarae fel gold. bach o newyddion i chi hefyd. Ar y 12fed o Mehefin, nes i trafod hwn o'r blaen yn gobeithio, ond dwi mewn cyfarfodydd gyda eSports Wales i actually redeg tournament Philly Fest. Felly, a cael rhywun i sylwebu'n Gymraeg a popeth, so dwi bydd e gobeithio gyda'r un safon o fel mae eSports Wales yn neud gyda'r tournament, ond bydd e i menter cyffili a Philly Fest. Bydd yn dda. Yeah, bach o, fel, thing o gwahodd rai, a just gweld beth sy'n digwydd, yeah. Yeah. Paid gwahodd tails. Paid gwahodd y tîmau dda, ni'n methu neud Dim ond hwnna. pobl ni'n gwybod. So pawb chi wedi curo hyd yma, nawn ni just gwahodd nhw efe, Harvey? Mae'n mynd am demos. Mae gen i hyn. Noah. Wel na, fi'n keen iawn. Ooh, agos. Achos chi wedi bod yn neud fel y streams yma, mae llawer o bobl wedi bod yn gwylio nhw trwy Periscope a trydar Cymrymni. So falle, bydd yn werth... Cofio ni'n sôn am cael falle trial i ffeindio 1 neu 2 sub arall. Os dyw eSports Championship Cynghrair yma ddim yn hoffi'r ffaith bod chi'n gallu swapio un tîm i'r llall, falle mae'n werth i ni gael rhyw fath o tournament Cymrymni eto, just i ffeindio talent newydd. Yeah. Ond dyna thing gyda Rocket League, dyw e ddim digon i just bod yn chwaraewr da, mae rhaid i chi gallu siarad a bod yn chwaraewr tîm. So 1v1 chi'n gallu bod yn amazing, ond os chi methu gweithio a cyfathrebu a deall beth yw dynamic chwarae mewn tîm, so chi lot o help, really. Ond, ond bydd e'n cyfred da. Waw, 8-dim. Hwn yw'r sgôr mwyaf chi wedi cael hyd yma? Na, 11-1 last game, I think. O dde? Yeah. Nice. Yeah, rhywbeth am na. O, gwych. Oh, mae un ohonyn yn AFK. O, no. Sorry. Yeah, O ie, gallai gweld hwnna. Gweld os maen nhw'n... Na, mae'n sefyn. Double? Oh. Sut mae gold yn arbed double? Mission survive. O, tamam. Mae'n ffain. Dwi'n just yn mynd i aros am e. Oh, Vengeance. the rate of Oes un o'i- terrorism. Oes gyda nhw sub wedi sub o mewn? Na. Na, O yr un na, peth. mae fe nôl nawr, Ok, hwnna'n good. Canol? Yes. Okay. Oh my god. Sut ti'n Tio beth sydd ydych chi gyd yn campo ar llinell nhw? O'n i'n meddwl taw llinell chi oedd o'n ameiliad. Dwi'n meddwl, dwi'n nhw'n neud, jyst yna, just pasio fe ar hyd o... Yeah, Get- just got that O'n i just ar fi'n gweddi, get rid, come on. Oh no.
Oh, Oh, come on, nhw wedi rhoi fyny neu be? O'n i ddim yn trio, o'n i eisiau mynd kick-off. Na, Game nhw, arall pam gyda nhw nhw just hefyd. wedi sefyll yn stond, mae hwnna just yn... oh, mae un yn wedi mynd ond oedd yn ar ochr. Yeah. Roi lan. Oh dear. Mae hyn yn mynd i torri ei hyder. Yeah. Dwi'n teimlo hwnna'n really true. Na, ond fel o ti'n dweud, o falle, gallu ti wedi dweud hwnna am chi yn chwarae ddoi, neu y grŵp arall yn chwarae ddoi, oedd y Natsumi na wedi cael sgôr uchel yn erbyn un o'r tîmau, ond, you know, mae rhaid rhoi e mewn i cyd-destun, ma nhw lot, nhw wedi chwarae yn flynyddoedd gyda'i gilydd, a ma nhw mewn kind of, so nhw mewn yn eich cynghrair chi, so... Mae'n aml y chwarae, am nhw'n taco. O, yr un tîm sydd yn oedran chi yw GCS, Gower College School. Oh, hwnna'n fawr. O, maen nhw'n OP, maen nhw wedi ennill yn erbyn Crosskeys Kings. Ie, yeah, fi'n gwybod, oedd hwnna'n... Ond mae'n jyst yn dangos, os chi'n cymryd tails allan o tîm Crosskeys Kings, mae fe'n wahanol iawn. So, er bod nhw'n gryf, ond ie, o da iawn bechgyn, 10 dim. Fantastic. Dim yn refall. Yep. Mae'n rhaid nawr i ni trio cysylltu gyda Jay a just esbonio, da iawn. Just, falle wneud fel highlight reel iddo fe, just... Yeah. Oh. Eisiau cymryd screenshots o'r game. Ie, syniad da. Syniad da. O na, ti wedi... Ti'n ffrydio anyway, so mae'n fine. Ie, just am y game ni ddim yn ffrydio, mae fe'n fwy pwysig. Achos ni'n llys dangos nhw y stream os oes unrhyw cwestiwn. Yeah. Okay. Yeah, cool. Ti'n gallu yn barod i fyny os ti eisiau? Yeah, okay. Oh, right, okay, yeah. Arbed y 5 eiliad nesaf. Yeah. Sorry, o'n i jyst yn meddwl, wel, maen nhw wedi gadael nawr. So nhw eisiau delio gyda hwnna, dyn nhw. Felly, ie, da iawn. O na, maen nhw'n mynd i chwarae. Os nhw eisiau chwarae ymlaen dy stim ots, Dyma rhywun olaf te? Yeah, go on. Well, Pob tro mae'n dod o'r Possibly. Yeah. Rwy'n fi ar tîm, ond dwi'n methu gweld. Mae'n dod ar tîm select mynd i lan. Dwi'n barod ar tîm, a pryd dwi'n trwy... wedyn mae'n... A dwi'n na. O, dwi'n meddwl rydyn cyffrodd hwnna. Pass? Oh, open nets, jeez. Yeah, mae'n nhw barod. AFK. Yeah. Okay. Dwi'n cael rhywun yn byw. Oh, mae'n chwarae eto. Canol? Please? Okay. Mae dal yn 0-0. Na, mae ddim. Na, mae hwnna'n ffain i fe. 5 munud, mae hwnna'n rhoi ni fyny hyd at 5 o'r gloch, felly nhw'n cael hanner awr o hwyl. Hoel. Neu ymarfer, tiod? Oh, please, yeah. Pass? Okay, yeah, nice. Yn gadael? Oh, sorry. Hei, dyna'r thing, pan chi'n mynd nôl i ysgol nawr, Tom a Harvey'n yn wedig. Ni nawr, mynd nhw hefyd. Chi angen perswadio, dwi'n perswad ar Mr Richardson am y crysau, crysau Rocket League chi. Oh, yeah. Achos meddwl am achos mae gyda fe Mr Richardson fel 3 gwahanol busnes ei hun tu allan i'w gwaith yn yr ysgol. Felly, bydd e'n gallu cael nhw arno fe i ddechrau. Yeah. So, yn cyfle. Nice. Yeah. Yeah, mae yn barod wedi cynnig gwneud e. Yeah. Ti'n credu? So just, achos mae'n person mor brysur, mae gyda gymaint yn digwydd. Ond os chi'n ailadrodd i fe pob tro, ti'n gweld, mae'n bound o'n neud e. Oh, God. Oh, dyna fi'n mynd i bod yn AFK am. Nice demo quick chat. Yeah. Ond, o falle ni gallu dwy'n perswad, achos yma y thing Philly Fest y 12fed o Mehefin. Os, bydd e ddim yn cymryd loads o amser yn mwyn creu e, ond os mae eisiau dylunio fe, a bydd gyda fe syniadau cryf ynglyn â golwg y peth, crysau, so, yeah.
Ydy yn barod wedi creu y logo? Wel, mae wedi wneud tipyn bach. Ti'n gwybod yr un o'ch chi wedi defnyddio... Neu Ie. tîm arall wedi defnyddio, ond ie, yr un yna. Ond oedd e'n dweud oedd eisiau addasu fe tipyn bach. Felly, Okay. Wel, nes i just tynnu hwnna oddi wrth y Discord. ie. O ie, dyna'r un oedd Mr Richardson di wneud, Oh. felly. Ie. Yeah. Sorry, Oh, go on. okay. You ruin? Oh, Ie, Does yn neb yn amlwg, aros o last ar y sgôr, na i ddim cyfru yr un yma, achos dim ond cyntaf fi 3 yw e, ond os maen nhw eisiau'r profiad. O'n i'n meddwl oedd yn ganda fi bym. Oh, no, Gorau. Nid 5 game. Yeah, Gorau. Yeah, nag di hyn y game, y trydydd game. Yeah. Yeah. So. So, dyna yw'r Os nhw'n ennill hyn, a wedyn game arall, a wedyn game arall. Yeah, os. Gen ennill. So did Gorau 5 neu Gorau 3? 5. O'n i'n meddwl Gorau 5. 5 te. Did Gorau 5 neu Gorau 3? Oh, Come un on. nhw'n wedi gadael. Oh, straight up. Tom. Sorry. Ti ddim yn mori o. Sad now. Ti ddim yn mwynhau. Bristol, just get it over with. Paid sgorio, please paid. Oh, Boatsmanship. Mae nhw'n scario hwnna. Fi'n aros am killer pass. well, Okay. Mae gwna yw dy gila bach. Sydd yn shot pass? Bron. Faked. O, mae'n attack o Tom. Nice. Dwi'n mynd off y ceiling arall. Sydd yn shot? Your pre-jump. Oh, sorry, dwi'n go to you, Milan. Oh, na. Oh, na. Whoa. Harvey, ti'n newydd cael y sgilio. Mae nhw newydd Brazil o'n ni. Oh, what a save. O na. Whoops. O, just bod yn ochr chi a chi gyda'r saith a Ie. nhw sydd yr un, dys dim ot. Spam, what a save. Nhw'n gallu No, no, Barcelona chi, dys dim ot. Na, ni di Brazil am nhw, ond nhw'n ei sgorio'r un gol. Oh, right. Wel, heb i nhw cymorth gan ni. Okay. Yeah, I know a nice redirect lan. Maen nhw'n ffilmin. Maen nhw yn ffilmin. Mae rhaid dweud sorry ar ôl papur. Yeah. About here. Double Yeah. tap? Double tap? Okay. Na, dwi ddim eisiau sgorio hyn. Sgorio, anyway. Okay. Dim mai, just gael y cloc check o lawr. Okay, just, yeah, mae'n gwastraffu ei bywyd dwi'n meddwl. Achedig. Right, all out defense, talk to us. Yeah. Methu gadael unrhyw beth heb ni. Pawb ar golau. Pawb ar golau? No, mae'n newid yn survival last for that. That's right, dim goal set if dwi'n back o. Oh, na, mae'n mynd i sgorio. Okay, air dribble. Air dribble pinch. Mae'n rather hard i cael fel hyn. The hell? Oh, yeah. Llawer o ymarfer.
Nice. Ti'n gan tynnu nôl constantly? Yeah, dwi'n just dal yn ôl. No, ie, nice fan. Oh, mae Phantom yn dod o. Na! Methu. Ah! I'm just trying to do hell of it. Cyfeirio fe at y stream. Turtle? Okay. Siarad am e. Ti'n mynd, beth wyt ti'n mynd am? Dwi'n cael Sydd yn match siarad? o'r guy am y Sydd yn goal. siarad? Pinch? Okay. Nah, it's gonna shot fake. Oh wow. Oh, mae mewn. Come back. Come back. Dyna beth i'n meddwl. Ha fi, na. $50? Ti mor huge? Just yn gadael ti cael e? Okay. Yeah. O leiaf 10 gol am hwb game. Mae hwnna'n record. Mae nhw'n gwylio fe. Oh, Mae Phantom yn gwylio fe. never mind. Hello, Phantom. Yo, Phantom Gun. Yeah. Heli. Ellie. Oh, Mae gen i teimlad bod nhw'n cysau ni. Chydig, yeah. oh, there you go. Mae un nhw'n wedi gadael hanner ffordd trwy'r Ie. hwnna. Yeah. Yep. Wel, ni heb chwarae wythnos diwethaf. Yeah.